Хӑнасем пирӗн патран сувенирсемпе парнесем те илсе кайӗҫ. Спортсменсемшӗн тӗп парне вара – медаль. Вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Шупашкарти ӑмӑртӑва Европӑри 12 команда хутшӑнӗ. Беларуҫ, Германи, Аслӑ Британи, Испани, Итали, Норвеги тата ытти ҫӗршывран чи вӑйлӑ спортсменсем ҫитӗҫ. Кашни делегацире ҫитмӗлшер ҫын пулӗ. Атлетсем спортӑн 20 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӑмӑртакансен кӑтартӑвӗсене хушса пӗтӗмӗшле хисеппе ҫӗнтерӳҫӗ палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене чыслама 70 ытла медаль комплект хатӗрленӗ. Медаль дизайнне чӑваш художникӗсем шутласа кӑларнӑ. Ӑна ҫирӗп металл хутӑшӗнчен тунӑ. Пиччӗн енче чемпионат эмблеми, тӳнтерӗнче анне палӑкӗ. Чемпионат вӑхӑтӗнче чемпионат паллиллӗ сувенирсен лавккисем ӗҫлӗҫ. Чемпионат билечӗсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Расиль Мухаметов.